Komandu Jerál PNTL identifika ona membru ida ne'ebé virál iha média sosiál hetan baku husi joven na'in-tolu. Kazu baku malu entre joven na'in-tolu ho polísia ida ne'ebé virál iha média sosiál ne'e, Komandu Jerál PNTL liuhusi Polísia Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál bolu ona membru ne'e hodi fó nia deklarasaun, maibé joven na'in-tolu ne'e parte PNTL seidauk bolu tanba seidauk identifika. Ita halo identifikasaun hela, ita bolu ona membru ne'ebé mak sai vítima ba kazu ida-ne'e fó nia deklarasaun. Prosesu investigasaun sei la'o hela ne'ebé ha'u labele hasai dehan motivu tanba saida. Deklarasaun ita foti hela husi membrus ne'ebé mak sai vítima ba kazu ida-ne'e, sé-sé mak envolve tanba saida mak akontese ne'e prosesu identifikasaun sei konklui i depois ita sei aprezenta ba MP. Ita foti deklarasaun, ita aprezenta ba MP, depois mak ita bele bolu. Prosesu investigasaun ne'e. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, kazu joven na'in-tolu asalta membru polísia ida-ne'e akontese iha área Hudi laran. João Carlos, GMN.